ke mane achi batho ba ntse ba qeta letshehare batho ba ntse ba qeta letshehare ba emetse dipeo mono ha ke ra tsa ka yeno ntatwaka hao ke matha o fuwa mokotla le mong o yala jwale ya bona le meta masimo eno ai o tswa ntla o jala tshimo ka distripana tse pedi mono jala e fitla re re jala go e jala ka se seng ai re ke tshisa peipi se ka mamella sepolesa sa mogotlo ntoropong se putile setopo sa monna wa dikgang ha le go thodi ya timetseng ka mogatlhabja ka thipa le tsweleng ke mong ka mogaqwa ketsano ya mantse ba le bantse ba ithabisa ka mothamahane ka la bosupa la beke e fetileng na fa mothamahane ke ntho ithabisang ke re na ke bona ka se etsa batho ba di kgathatso fela ba tlellang fela zwa bana motho a theoa ka koloi a theola CPR a shebisa fatshe wona ka tseleng ka mono ka ga tsela oe motho bana fumana ntatele phogoro kyalo di kela mane o so bona o ena o taule le ke yona boithabiso yona ntho o bona ba tsadi ba khulela ke monna a dinne marino wale go ile maka dukoti bona go tsane ba mkhulu ba shebelwa le gota le ba me la tsifadimadi le fumane ka tla o mohlomi ya di le madimashebe a magawa metsetseletseng wa dinakane mogotlong a le molato wa polao ya tankisang santawa ka o mothunya hlohong ka makgetlo a mane diketsalo ntsala pele kgweding ya bogago selemong sa 2020 ke mmolai thunya motho hlohong hane re ntse re le mono ntate moitheri le go thodi a etse gore a fumane ya mogaleng a arabele founu ntate kwa gopa go re thusa wa ntate moitheri a fumane ntate moitheri a fumanehe re thuse go tla buisa ntate Thabang Ditlatsi o re setšhaba sa bo se tsietsing ke tlhokagalo ya setempe sa morena wa Ntlogolo se hapilweng ke morena wa Sehloho wa Thaba Bosiu Kgwabane Theko ka la botshela beke e fetileng ka morago re buisana le yena re tla buisana le morena leloko Mogalenyane o ka ofising ya morena wa Sehloho wa Thaba Bosiu re ke go utlwa gona go etsahetse bua mmo ya ntatwa jwale ha re tle re qale ka gore re buisane le yena na Ditlatsi re buisane le Ditlatsi ntatwaka re nne re tla be se re nka morena Mogalenyane taba ke nngwe ke ya gore hlogo ya mafokisi ana ha ena e beeletswe ka thoko mosebetsi ya mafokisi hang ile mo gona bana re bua a rena hlogo ya mafokisi la don't be do di ya o sheba o di ya fumana la don't be di fumana re utlwa ntatwaka ha
ha di le tsena ya le tianye ke kala ka thausi hey ya ga le na ebe molato la go shebele nna ke o ska ba so he banna da ga di ka tse ka ba be o le tse di ke mang ke ba ga tole dam ba da ba ba su da ma da di ka tse a twa mahala ha twa mahala ntatwaka batho ba pelana ka dikatse ha twa mahala ka parafeta kile bala re etse bang le le dianya o tla ikata o bua le yena mona ntse a kwalla dimikimo batho ba ntlogolo a kwa tsitsenya data dikatse ha twa mahala ka para mo feta awa jwanga ke modi au ja wona ile shebele metse supilemi ai khona ndale tia ga mo feta ka paretse kwa ngwena ke sa tseba ya re ya ga le wala awa bona ke o gwa wena o phathane kwa le kama ha re feta ndata ha feta re sebetsa kana go nka magana le kwa mohalenya nga magana le kwa mohalenya nta tera tsela pele ndate ntla tse re tlhere ga mo fete ga mo feta ndate no wa tha bosigo ga mo feta mo mamedi re nka magana mohalenya ne bale magana malenya no na tla me tla ga ba sello sa batho bano ba tha bosigo bale wa utlwa go sa tlo tsa mafela a le mo ka la baka la motho e fono ha e ntse sebediswa fela ke mo etsitse gore e qala kae wa mo fana le tianye ngela manelo re ntse re a bua ga mabedi motho wa Afrika fam metsotso ya rona e se le 16 pele hora ya botshelela ndale tianye o mo fumane yena ke na le yena ntate ba ba ka la go di mo gana le go mahalenyana tsonda tse ke o tomo mo wa ka o ma mo di ba e la fitsalatso la le mona ba le ndate di katse a se a sa fumane fono ya e phathane fela lo dumellane ha ga tsela pele re mo fete ntate o tla di araba go jalo ntate ke tla di araba bana nimpa le yino nna da hana sa phaya a be ila phara di tla hantle ke le re ntse o tlolla go utlwa ngena o tlolla ka empa ke tla u a se ke bela la o tshabile a le mona jwale for e phathana fela re dumella ke re le wena re buile le wena ka ntlele hore o tseba hore re tla buisana le wena me ka ne ke ana ne ka ta tse todi yo lo ka ga la ga ga bua e bile o tsona ke tloela di go mo a tsino ke ya ke mpe ke ana ne le hore re mpe re buisana ka taba ina jwale le yana ka tsela e tshwanang ga hlophile le yana jwale o kgetha hore be moala yo phathana ha ona bothata ntate o ile wa tla taba mona pisalatsong ya hore se tshaba sa ntlogolo se tsekiswa se tempe ka mahahapa ke morena wa Thaba Bosiu morena ga bana theko mme taba ena ile a qala ka la bohlano mantsibuya ba se tshaba sella ka hore o ine bile le moshanyana wa ntate dikatsi alla ka hore se polisa se ile habo le ha se sole le morena ga bane ba ile ha ba batla ntatwa ba batla September jwale ba ga taba ena ba beile tsitsi empa re ile ra utlwa hore moqebelo taba ena ile ya tswela pele hape ya setempe ka go bolelle fela ntate hore na hantle setempe se mo ha ileng ha bo sona ke o kae ho etsahalang ka sona hore be se qetella se latua ke mogala wa Thaba ka mahahapa
ha mo ntlogolo okay nna ka nna ka le bona ka bo khutshane mo go bona ke ya go September sena pele se tla ba matsohong a ntate ditlatse go na le ntate a ditswang mali apetse bitso nya ba ga tanyana tsena jobo ha yo ka lebaka la mosebetsi o ile a sia moena wa gae re ana netse jobo le ena ka lebaka la go ba le puso e keke ya ema ka nnete o ile nne a tshopotshopela dibakeng tse ding empa o ntse a le teng gaufinyane ya ba o re go ntate ya ditswang ditlatse ka ga ba ne ba sebetsa ba le mmogo gore o tla no tswa o ntso o tsela pele ka gore go no o sejeletse setšhaba le ga ke ntse ke itekgelo mona empa ga ke le teng jalo ka ga e le tokelo ya gae ya borena ga le teng mosebetsi a o etse a natantela setšhaba empa fela wa fumanega gore eo ya ditswang ditlatse o sa etse mosebetsi ka tsela e nepagetseng ya gore e re le ga monga e leng yena ya ikarabellang ka kotlologo e leng morena gobane setempe re rekisa morena seo e le thepa ya morena kapo e le thepa ya setšhaba empa e fulang boalosi ke morena e gore ke tokelo ya morena e mo le mo gore setempe se le matsogo a morena e sengwe setšhaba ka ofela le ga se ba sebeletsa ga kalo ntate ditlatse o bue setempe gore a sebetse setšhaba ga morena a le teng le ga a le silo ba sebetsa mmogo empa gagolo ga itekgelo ke ba gona mo wa sebetsang jale eo e leng ntate ditlatse go bonagala gore ga ba sa sebetse gantle kapo jale e re ga monga sefolo a le teng e le morena a tlameya go sebetsa ka ditaba tsa gae tsa setempe yeo e leng ntate ditlatse gobane ne le mongodi ya morena jale o se a ganela morena ka setempe mme taba eo e ile ya ba gore morena eo ka kotlologo jale e leng yena ya fueng maatla a puso gore a tlalaele morena wa sebaka taba eo o ile a ngolola ofisi ya morena wa setlhogo wa sebamosigo gore a kene dipakeng tsa batho bangwe yeo ntate ditlatse o ile a bontsha batho a tle kapo morena wa sebaka a tle le bona batho bana ba babedi bana kapo bona bana beo e leng beng ba taba mme go ile ga bonagala tlhakore le leng la morena re ananetse jobo le la morena wa sebaka ntate ditlatse ga a ka ra teng morena wa sebaka o ile a romelela moifo wa gae mo bontate ditlatse gore jale ka lebaka la ditaba tseo setempe se keke sa dila go setšhaba setempe a se na dila go setšhaba se tlameo se dile matsogo a napaetseng gobane morena ga a le teng ke yena a ka sebetsang ka setempe kapo a laola gona go etsiwe eng go ile wa rongwelela moifo o ileng wa ya mo go la botlhano e leng bahlanka ba ofisi ya morena wa setlhogo le morena e mongwe mona a sebetsang ofising ya morena wa setlhogo gore go bonagale go thwe ntate ditlatse ambe a fane ka setempe go eo tokelo ya borena e leng modimo gae eo o ile a ipata a ba siyo ka tlhaloso eo ka nnete re sa gang a e fumana gantle gona go etsa e bowang empa he ka mosebetsi wa morena wa setlhogo e ne bore setempe se be teng a kena dipake tsa batho bana ba babedi bana ba sa utlwaneng eo a sang a satla e le moo jalo go ile wa bonala setšhaba seo se se tsoela yena morena wa setlhogo ka sebele obane o ile a ga moifo o ile ya ba ga ba ananele moifo oo morena wa setlhogo o ile a ngwala dieta tsa gae ka sebele o iketsa sebakeng se jalo le gona mo ga sa ikitsitse jalo ke mo o ileng wa bonala ka golo e nngwe ya setšhaba ga nke tsele setšhaba ka ofela gobane ga se batho botlhe ka ofela ba editseng ketso e jalo ba sa ananele taba eo ya gore e be morena wa setlhogo o tlile le go ja botsi matsogo wa gae a botsi matsogo wa gae gore go buisane empa a kotlologo e le gore go tlo bokisa taba tsena ka ofising empa setempe seo e leng sona mmaka ditaba se sa se le matsogong a gae ka ga e le yena ya tlhomamisang marena a taba bosing ntate ko tlolole mona gore ga sa le teng setšhaba seo karolo ye nngwe ile wa bonagala ba tswela morena wa setlhogo maatla mme ga a tswela morena wa setlhogo maatla morena wa setlhogo o ile a tlameya gore a kope dintho tsa tshireletso gore di mpe di tlo fana ka tshireletso e se go yena e le motho le go setšhaba seno gobane tletlelong ya setšhaba a dire gaotho motho o fana ka tshireletso o fana ka tshireletso go enwa le ena ntate ba ile ba gutla ka taelo ya yena morena wa setlhogo ka selele a re ba tla ka tsatsi le tlatlamang ba tle le setempe seo e leng sona mmakaditaba ka boqebelo ba ile ba ba teng ofising ya morena wa setlhogo ntshwarela re ntse re le mono pele ga moqebelo tshireletso e go baneng e batluile sesoleng fa ya taba bosigo bontse wa le sepolesa
ke a lebohangane ka ke buile wa nna go ba tsamaya malepa otle a go fumana seponesa empa he ya ba seponesa sa Lesotho ka nnete ga se fumantse a se fumane nako eo se neng se batluwa gore se go fana ka tshireletso e jwalo ka mabaka a bona ka nnete a mangata haholo eo ke ga ke ta bosubelo ga fela le lo godisa gore ka nnete o no bona ra eno a re o eno zalo ba bona la ga empa le bobe bona skapo go ntse go tlhokoma taba yane ya bogale ba setšhaba seo go bonala dilo se batla di tsenya ditabeng tsa borena ka kotlong mme taba eo ile a thosa gore ka nnete go tse bao ba tshireletso ya sesole tsa Lesotho gore ba ntse ba be teng go kena dipakeng go lokile ha ga tshelela Moqebelo ha ga fika eo e leng ditlatse o ne a ipatile ka la botlhano empa go kana ka taelo ka gone gore a tlile stempe ka Moqebelo mme ba tshepisa yena ditlatse eo o tla tla ka Moqebelo e leng ka gora ya bobedi useng a tlo fana ka setempe ditaba di tsela go bua e gore o fane ka setempe jalo go utlwe mahlakore a mabedi ya mpa ya ba gore ka Moqebelo ha ba se ba le teng ofising ka nnete ntate ba ile ba tla le sona setempe seno mme ka nnete ba neelana ka sona ka pela morena wa setlhogo wa Thaba Bosiu jalo ka ga e le yena eo morena wa sebaka a mo bitsitseng gore a tlo kena dipakeng taba ena e tlameha gore o tlhadia gore morena wa setlhogo ga ke a tseng fela a kene fela ditabeng a sa bitswa o bitsuwe e le morena ka tlase go yena wa sebaka mme yena e o etsa mosebetsi wa go etsa ngamo ga babedi wa mana ba sa isane mmogo ebile e mong a senang tokelo e feletseng godima ditaba tsa setempe ditaba tsa setempe di angwa gagolo ke taba ya morena ka kotlologo yena la ga ka batla motho ya ka mo thusang bate empa ga o thibele gore morena ke yena ya nang le boikarabello ba taba ya gore a sebedise setempe ke na le dipotso he jwale nakong ye setempe se ntseng se le ofising ya morena wa setlhogo wa Thaba Bosiu setšhaba se sa ntlogolo ntse go etsa le bona ke a lebohangane go fitlhela gona tseno ga setempe go ntse go lekisa taba tsena tsa sentlogolo jalo ka ga borena bo na le tšhono ya tlhatlhamano ka kotlologo tšhaba seno se morena ebile ka tsela ntlogolo ga o gole ga kalo le ga morena wa ka wa sebaka ga ba e teng ba o sebeletswa mme ditaba tsena di tla tsheletswa ka pelenyana mme ga morena a sebaka le yena ga etswa mosebetsi ofisi ya morena wa setlhogo e teng go sebeletsa setšhaba se ba lontate e le gore bosebeletsi bona bo ikeke ba ena go na le taba e nngwe gape ya gore go se sane ke letsatsi leo go tlo theswa diphoofolo mono kapa go tlo tšhobiwa diphoofolo ka mokgwa wa motšheso mme bana ba bontsha gore ba bobebe gagolo ga ba le gaufinyane ebile go tlo sebeletswa gona mono wa ntate ditlatse na jale ga o se go sena setempe jana e ba tla tswa ka lefele galo ebile e tla ke tsatsi la go qatela taba ena e bonolo gagolo ka gathe ga e ka ba go sane go bonala mo ga e sentlogolo go tla theswa diphoofolo boikarabelo ba morena a sebaka bo ga a tlamele baka se jalo a fitane go setšhaba se jalo gore ke fumantse ditshebeletso mme taba eo e tla etsagalang tate ke go setšisa mona ke eba mona le ga kere taba modirao ke tla bonagala e etsagala go tane le nna ka selele sa ka ke tla ba teng moo ke ithutile tshobotsi ya gore na boemo bo ka bang moo ke bo teng gore batho bao ba modimo ba fumantse dithuso tsa gore setšhaba seno se sebeletse e le gore diphoofolo tsa bona di tšheso empa go gona o tla etsagala ga bosubela bo etsang tate e le gore morena a sebaka o tla nka boikarabello ditabeng tse jalo ke mosebetsi wa gae gore go ya morena ka tlase ga o ka bonagala go na le bothata wa sebaka di tlanke boemo bo jalo a ntse pele ditaba tse ke molao a borena o tshwelwang taba nngwe gape o utlwala e ka setempe sena pele se fitlha go ntate ditlatse se ne se amea ditabeng tse ngatanyana tse tsa dithekiso tsa mobu tse seng molaong jwale ka re boteng ba sona go ntate ditlatse mona go batla go ile ka mmogo jwale setšhaba se tshaba gore ga se gutlela ka mono ka mo se tswang ka teng se tla gutlela ditabeng tsane tse lisang setšhaba le a le le tlhokometse taba eo ga le e leng yona karolo eo setšhaba ka kotlologo se nang le tokelo ya ge sa isa ka pela morena wa setlholo wa sebaka gore re na le bothata bona jalo ka ga ba toloka empa taba eo jwale e re he ba be teng re buisane jalo ka morena wa setlholo qalong a tshulwa re ga ke na le bothata ba ka gore fela setempe sona na tokelo go se nka
o teng go hore nna jalo ka morena setlo ke lokise eo a tshwanetseng hore a loke e le morena hore ho utlwale selo sa lona le go be le matsatsi a tshwana le eo a ka tsela o bonahala hore na go bua ditaba di feng molemo wa go mo hlokomedisa kapo go kgalema hore ntate kapo wena mme se ke wa sebedisa go tsempe ka setšhaba gampe go ja dimasimo kapo ditlha kapo tsone tse ra etsang ke molao wa borena o ntšalo gore le ka gara ona go na le mokgwa gore morena a ka kgalemelwa ke ya ka godimo yena empa taba eno ntate ke batla go tshepisa mona gore ga e taba go na le taba tse jalo ka ga ifie morena setlo ka nnete ke eng ga ke re ba re o tshulo a re tlogong le tlo mpholelela sello sa lona matso a ka ditsebe tsa ka fole ya ka ke ena re buisane le mphe ditletlebo tsa lona jale ke tsela o di atamela ka mokgwa o mona o mo apesitse ngwana gore na o di atamela jang e le gore tšhaba seno sa motlotleng se sekeme sa bonagala se ntse se lla ka morena eno wa baka se jalo nate ke utlwa ka o tlile na le teanyo na le potso ka le dimogala malengana tswela pele o shape dipholo di ile mehe ke se re tla utlwa gona di tla sebetsagala buang ditaba tsena ke a leboa tate ke tla ba teng mme ke tshepisa taba tseno tsa modimo gore morena wa sebaka wa baka se jalo o tla etsa mosebetsi o jalo ka ga molao o tshojalo gore ga e ka tlasana le bothata a ka godimo o tla etsa mosebetsi empa o setšhaba seno sa motho teisentseng se na le taba o bitsa morena wa setšhaba e botsi matsogo a ga ya botsi gore a mamele jale a ntho tseba go nka dikgato tsa molao seo molao mo apeditseng sona gore go bonagale gore o pheta toka gantle ke a lebogang tate e ke kgane le gongwe jena sekisebedi dikgomo ntate tankina mabadi mo tla Africa fam ke tsona ditaba tsa kamane ka thaba bosiu ntlogolo he yo re buile le yana ke morena leloko mohalenyane go tla mono ofising eo jwale o re fie ditaba re se tulo go kana le ntate ditatse ka mabaka o re sa tsebeng jwale go bane mohala wa hae o ile wa phathahana le go ja re ne re dumelane le yana gore re tlo buisana le yona ditaba tsena ndale tianye metsotso o mong pele ho hora ya botshelela mme a e bana go ena e tjena empolela gore a bana de go gopola lokisa ntate we moitheri le go thodi kamane re tla fihla go yena ka moga gore re buisane le ntate Paseka Mphaga na wa dumela ntate e ga o le tjena he re rekise e tle ga hlaela ka kwa a be se re na le yena ntate Paseka Mphaga ntate wa ka Mhlonzeni dadi mabele mo tla Africa FM ke a rekise ke a ke mejala ya ngaka mo senji le lebeletse go ke tla utlwa jang le buela go nka nako e le nngwe ngwakwa a go mpolelele gona go etsana eng mo please morena ne re ilo arula tšhelete ya mokgatlo motho ene o re ifa tšhelete ya fake yo morena o wela ke pelo go ba tse kantse batse ecocash e na le mokgwa o sireletsegileng wa go boloka tšhelete ya mokgatlo ka ecocash mekgatlo account go bula account ena ke mahala mme ditho tsa mokgatlo kaofela di fumana ponaletso ya tšhelete e ka hara account le gore na go ntse go etsagala eng o ka kgona go bona mekgatlo yohle yeo o e keneng ka hara ecocash mekgatlo account ecocash mekgatlo account e fumaneha ka hara ecocash app difonong tsa Android le iPhone fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala. Sasai Connect Financial Services, simplified payments every day everywhere. Hela mathabo ke nkule ditaba tse monate gore ko re ka hlaka gopola wena pele ka ha ke tseba gona ngwana monyane a ebo tswa ka tsona mosadi go tlo go dile ya mphalane lekala la bophelo le tlo tswa letsholo lesotho lohle go enta bana e le o thibela mmaselese le go bela mme batswadi kapo bahlokomedi ba mema o tlisa bana ditshebeletsong tse jwalo go tseba se thabisang ka ho fetisisa gore ngwana e ntetse mmaselese le go bela o phela hantle mmeleng mafu ana e ka reng segame sa matshwafo le bofofu ba sa di mo feta ka toko
a tseba o motswalle wa bohlokwa wa tla wa nthusa nnake ke tlo dula ke le malalalaotswe ho isa Thabo ha ke batle ngwana ka kgathatswe ke bokudi mosadi Mosotho wa eso ke tokelo ya hao ho bona ho ngwana ha o phela hantle mmeleng le kelellong ka ho nka kgatlo o ise ngwana kentelong ya mmaselesele ho bela ho tloha ka la 20 Mphalane ditshebeletso ke mahala ditsing tsa bophelo molaetsa ona o tliswa ke lekala la bophelo na o hloka moralo kapa morero wa hao o fetohile nnete kopana le rona ba Express Credit ho etsa kopo ya mokitlane o fumane ditheolelo tsa 25% ho tswala ya dikoloto ho bahlanka ba mmuso ho tla ka Mosotho wa heso ka ha nako ya sesolo sena e lekane medinyane nahana fela o ka fumana monyetla wa ho kadima ho fihlela ka 700,000 malodi yeo o tla elefa dikgwedi tse 3 ho isa ho tse 84 o ka etela leqephe la rona la marangrang ho www.expresscredit.co.ls kapa o re letsetse nomorong e sa lefellweng ho 8 4 Express Credit, money when you need it. Ndaletanye umane na lembaga ndalembaga so kana ndindateka wa mohela lo wena ka jeno ya le wa hlomenyane ha ga khutla ya ditabenzane tsa mapolisa le motšhotšhisi nyewenyane yo motho a qeteletseng a fumana se molato yanda ile wa fella ka ditaba tseo a taba tsena tse isodile ntate le mofapa fo tsotsidinyeho o latela bopaki bo ba bo tetile ka pelo go lo khotla nda ka pomapaki ya hona le taba nyewenyane ya hore mapolisa a fane ka dipaki ho motšhotšhisi mme motšhotšhisi o qeteletsa yena e kgethetse dipaki mme ka gare ho dipaki tseo motšhotšhisi a di siileng mono go na le paki eo e leng monga lebenkele ga lebenkele mono ya neng a le teng a taba tsena di etsagala na taba e jalo ile a ka ya tlhaka lekgotleng taba e ne hlaile ntate ha o phethelwa bopaki bo motšhotšhisi ba faneng ka bona e la hlaya ntate mohlompe mastrata o bontshitse gore mofapahlooho o nkwa ba bua ka lebitso la e mong khakhikakhi yo o pelaelo e le ngwe mofuti wena motho o bone hae kapo kgolong ya hae yo khakhikakhi wa ntse a mohlaba ka tshita ebile mofu sesosa se bakileng ngwe ka qeteletse a hlabile ka thipa ka bona o kgakgatha o bana a la tlolela ka mare ka mo morekisi ka maemang ka teng jala ikgapela na e tsene ka mono e leng yona e la tsosa ditaba tsena ya nta jale mohlompe mastrata o la bontsha gore ga o kwisitse gore na ke ka lebaka la eng eo a sa kenyeletswa kosong kapo gona bopaking gore a kopaka jala ka ha o tlhaloga bopaking gobane go sepolesa se neelane ka ena e le se neelane ka bopaka ena e le paki empa motšhotšhisi a ntse a tlhopha ditaba tsa gae ga mo gapelela yona taba eno ntate e motlhomphedi a itse gore na gobaneng a le seo bopaking ka ga ba ile a ba efela o ne tele ha a diela dikgangare ha o kwisitse na mosike bang mme o la sa moso ga magabe mme ka ona o la mo botsa a isa go yena le mofapatso gore yeo ena ha o ile moketa ka go bana botlhe le ba le sio ha ditjalo tsena tsa a na le teng ke na o mosike wa utlwa le teng a be ba ba demo jale nyewe ke ena e hlotse batho ba lokolile ba hlaba se molato fela motho o shile
ora uwe ke motho ke letono njo wa ke letono na dembaga ntate ngaka e bontshitse ntate hore ho hlaba ho teng mo setopong ha e ka tlhatlhobo ya setopo o bontshitse hore o hlabuwe ka elang ho mohale mme matshwao a sere ka ba thipa e ka ba lehumo e ka ba sabong da e seng molamu mme o bontshitse hape mastrata hore ha o bositse hore na mofura a tlatse ka kgwebong ya khakikhaki a yo thola ka ntle o sena bopaki bo gore motho o mo o beuwe kapo ho no lwanelwa mo ho sena taba tseno kaofela ha o kwina hore setopo sena se tswela kgodi jwale so o beuwa mane pela pompo ya setšhaba ho etsahetseng moo jalo tate Tanya a re ipotsa motho a sebeditseng ka bohlaswa nyeweng eo o shwileng motho ke motjhotjhisi kapa ke mapolesa motho e sa le tlhakore la hae ke motjhotjhisi empa he tate mpa ga e le mona re mastrata o re batho ba beuweng ke ba reng ha ba bona ya re o ye o thong o bone yena ha ke nyeletswe yo mapolesa nkile mapaki a fa motjhotjhisi hore na ha kenyeletsa motho yo keng ha ho manyatse ba fela jwale batho le lenyewe e hlotse motjhotjhisi ha nyewe e hlotse motjhotjhisi ha o hlakole hore motho ya le yena o bolawe o bolauwe ha o tla ke leto ha o shwele ka go tlwe ke leto o tla bua ka ntho bohale kgwebong batho ba le teng fela go di batho ga ba molato ka lebaka la bopaki mapolesa ka morago ga utlwa mona o ntse o kwamakwamana le Tanya a tlhaisitse letlhakore la gona ona re neelana ka dipaki motjhotjhisi a bo re batlela motjhotjhisi gona o etsetse yang ga o ile gotleng moo ke tla mmata ntate ho sane fela ke tla gotha yena a ka ntse hore na ho etsahetseng na o ile ho tlile bang hore e le jwale bopaki ba hae ha ba fella fela bo fuwe ke sekolong gobane a sa kenyeletsa paki e boneng e na dira le teng kgotleng mono a ba dira ka ntle a ska kena ka lekgotleng a ba itsedisa nna moleng re utlwile o etlile go tlwanye wena e sa le kadile a ntse a ya lekgotleng mono fela ga ona nako a ileng a kengwa paka go etsahetseng moo ka bong ya toka goba motho o shwele ha re sia ha kalo ha re kene go tsena tsa monna enwa a thunyang motho hlong ya nna ho thwe ka yena ntate ka tlao mohlodi o tla ile ra pela lekgotla ntate lekgotla le mo fumana le molato wa go bolaya e mong ntate tankiso kapo tankisang sandamane ya nna tankisang ntate ka mo thunya hlogong bopaki bo fanang ka lekgotleng ka mono ko gore eo o la bona tshenyo tshimong ya hae ntate Hlaho e be le go sa menana le mehlala ya diphoofolo tse tswang tshimong ya hae go ya lesakeng ha botsoro ya nna ha a fila ya fumana ho gae khona phoofolo tsena di ka lesakeng la yena mogolo tlhaloso e tswela pele gore o la a bitsa morena a bitsa mme wa mofu a bitsa lapa labo jwale ba bokana moo sakeng mono ha enwa mogolo ya nda a boetse a etsa mme wa mofu le morena gore monna enwa wa ntshieng tlhaloso e o di mofu la botsa gore na ko senyetsang ke etsang aga ka phoofolo tsa gago tse di senyeditseng mane o bonagala o ntelela ya nda
ufuna ikokobetsa ga a le phaofolo jaaka di se di sentse mono ke le fa bokae ge be go etsa bonnete ba go fela le tsona dikgomo tsena jaaka ke sentseng moo tlhaloso e re o la kgetha jwale a ntsha ka kobong o na le lekunutu ka kobong ya gae ee ya nta ya ba ke mona maala a ntsha sethunya sa moetso wa gobong mm ke ne se na le dipulo tse 14 ee ya nda o la thunya ka pele a fosa mofu se molaong kapo se seng molaong tlhaloso gore ga se molaong tane a thunya ka pele a fosa mofu a thunya ka bobedi a bo etsa mofosa ya ba mofu a mo atamela a tatile ka molamu hela mmane a ba o thunya kgatsela bogago o mo thunya godima foo mogela le bao ba ene ba le mo ba phasa ke mona maala a sa mo thunya gape a sa bitsa a wile dipaki tseno ntate di bua yona ntho e tshwanang gore ka nnete ba mo bone ga mo thunya ka dikulo tse fetang mone ee ya nne hile jale mofu na ikisa motho a se thunya ka malamu batho ba modimo wa bana o na santsa a fosa motho o na le teng le gore fela ebe motho o mathile o bolo itieng a ja o ntho ya gore o fosa go fetwa bana o santsa o fosa o la go finyana ya go yena ke le molamu bana wa tlotse nako e kae a so a tsholo ntate re tlaya go kwa katlholo ya gae bamamedi ba fitela tso ba tla tlhola katlholo ka eno ne le ga o dielelwa dikgang tsa gore lekgotla le o fumane o le molato gagolo ga o sa bitswa mapaki ke yona a dumetse gore ee o molato wa o dumetse ee ya nta nyawo ena e le gore ga e ya bua wa etswa dikgang yena o ile a tladimela ga tse ke motho ntse motho ee o jale mbeletlhago ga o kala o dumela jale mastrata o tla ntsha gore mafapatlo a bua gore na nyeweng nna o na tlo bitsa bo mang ba re ba bone eng mme taba tseno ka go fela bara ba di jalwa a nna a di dumela la le teng shebile ka mafaka radio television ka mona mabole ba dikango go thwe go Sesotho se motho a shwi wa hlokahala lo le o batla go magana Yesu o go hloka eletse a re shwela e go hloka eletse ya re shwela ya re bebele Yesu o re shwetse a shwa a patwa le bitli belo go ana mabole ba di go hloka eletse yo go hloka eletse da dem ba ga lo na shebala bua motho o banna ha se a ballwa a se a bolelwa gore o molato a buti go ga o ipolela sale a utie ka vale o tla dira na ditse ba thuya dinano fela la lefa jale dinyawa di kae mo go swenye o bane ge se re utlwa gore se thunya ha se molaong jale ke mona motho se a shwile jale motho ibile o hlasetse kapo di bukue di entse ntwele wa kapo tla uka so wela ka tlholo ke tla uka ha ka so e wela di ka tsa ke la ka bo tsa ditimela ka o le leng ha tenta wa fumana ka teng ba teng na re sa o di ka e ka tlhoka ka o dina re ka la le shomela motho mo go dinela a le fo ke yanda shalungulo i monna wa modebedi o tlaile ka pela go tla a kosa ba o thile mo tang ka tana le bitsa ka se thunya sa phamkan ntse nda desa wena we ka pela bana ba sekolo yanda ke tsala tsena di etse ka la go tshelela lona le nna nda desa
sekolong sa Regile English Medium ana hlotse mona ntate mapatlelong ana a sekolo moo tlhaloso ko gore monna eo e le le ha kena a batla e mongwe wa matitšhere ka mono tla le ba lebedi bana ba mothiba ba ke ke mongwe a kena ka mona ka sekolo jwale a boetse a tsamaya a kgutla a sa bogile ka dikopo jwale ba le babedi ntate yanda ke mona mo bala ba tseka go kena ka kgang ya ba jale molebedi ka bona e ka ba hula ntho a be jale wa mothunya meteng ha fula beidi ntate sa huitse beidi ya hao tla e thola le kgotleng le phale ntate o theoetse ka banneng molebedi ena ntate o ne ile ana ka pa kompone a be ile ra ntate ba la sa go bala masisi matso ntate ka la bothelela la beke ena ntate yebe o ya no ba bila mo jalla tse pedi ya ntate jela a khutla ntate kamano di kamano di bang di ke tsa mofuta o feng di pakeng tsa ewa ile nga tsa malo ya tse pedi le mosadi wa neng a mo batla a le sona de go banna ba ile bana ba go mo jang gona a tsoga bowa no ya ta wale ba le bana le dipelaelo tsa bona tsa gore yo mosue o tšhaofana le mosadi e mommo ya ntate jwale ba batla monneno ga ke re mmatla ka hlae mona ge tlo utlwa o ena ge tlo utlwa ka bona gona go e kala ba na le le mafelo jwale bana ba ya mapoleseng ba ya sekolong tori ka tla utlwa ntate mme di nna pangata bona ge tori utlwa ntate ka mapaki a ba tla dirua ka mono goba jale basotho ba na le thaesello godima yona nka na di ke utlwa ka gore file na ona mo a seile na le teng o fumana o ka ya ba nne ba wa helle ke la mme ha o le tho sakang go bedi bo ha o le tho wa bedi bonta de nate ai ale teng e re ke isa ya ka mogotlong na le dia yo jolteng ma be ye go robo ke nna yang ya na tele go tlo le bona ina tele go tlo ke ana le go tlo o lo ke re ke ntate e ka boya ka o sentse ke ya mokgatlong wa bontate hle ngwana ka o moshanyana ao ponkina nki shani a tseba mme nkgalemella mekgatlo mehlae mme o re ha ke sebetse hantle sekolong ka lebaka la mekgatlo na wena o tla sebetsa hantle mosebetsing tje ha o rata mekgatlo hakale monna wena ha se mokgatlo o etsang o se ka sebetsa hantle dithutong tsa hao ke mokgatlo wa bontate ba motseng mona re ikopantse re nkile policy ya modisa ya rona wa e tseba policy moshana ke a tseba policy ntate ke ntho e ke batlang ho ba yona ha ke hola monna wena o batla ba le polisa mona re bua ka policy tsana le di-funeral planners tlasa modisa ya rona burial society e leng mokgatlo wa baikopanyi mokgatlo ona o hloka ditho tse 5 ho ya hodimo o etseditswe batho ba ikopantseng jwalo ka ba metseng mesebetsing le boithapollong jwalo ha ntate modimo a ka mhopola mona ke tla ba le lepato le letle boy re letsetse mahala ho 80040410 na le di-funeral planners re o sebeletsa ka hlompho botshepehi le boitelo mama mo tla wa Afrika fam ke gotlile na le teng a wa ngena le go kopa ga shaletse ba le bele mo ntate mo itiri a fumane ba ka ba lona sa ya ga bela ga ntse re hlopha jwale ka mona o sa bile a sa fumane metsotso ya gona yona
Mashome a mabedi a motso o mong ka mora hora ya bo tshele. Bohle ba nang le bohloko ba mmele ka mpeng ba seng ba bile ba lekile meriana e fapaneng ba eletswa ho leka kwetla e matla haholo ho alafa mafu a seng a o tsieditse e hlwekisa madi e tshepahalla banyalani e a servisa le lona batswetsi le tseba dibobothwana moriana o ntshang leleta le lebese la masea dibobothwana e thusa masea ho hlola meloko ya ho tlola hape e thusa kgahlano le letswejane motjheso ho longwa ho siba le mafung a mangata a bana bakeng sa dintlha tse felletseng le dibaka tse rekisang moriana letsa kapa o etse WhatsApp dinomorong tse latelang 6400 0030 le 6400 2121. Directly. Ba tseba molao le tshebetso ya makgotla ba re pakiele sa kenang ka lekgotleng e leng yona e boneng e le nngwe. Bophelo ba rona bo tsietse mo feta motho e mong le mong. Batho ba tseba ho lokile ga tswela pele fumane na diko kopo na diko kopo hey ndate mo itse phone ya ela nga ba ola fela ka mora gore nga ba ole fela jwale ke mona ha re sa mofuma bele re achi a go re ye la tenda diko koropo a ke a re feka mo ndate mo itse le na mo fakati a kanta to a go re venda a tate a go tsaya go se porosa ga go goto to pomora se putile monna ga fa mosankana e ka ba ni le mo masome a mabedi a metsi go bedi wa mali ga le go tori tara super da to ga ha lo be banna ba babedi ile tukwani muvu banna banu babedi unale banna babedi bane maike masimu kasi pale saborora jimoro ilaga na gweba kwa masimu mo baye jamaera baya hamu ngabo ndembale matei insale bale wona mo bajela mutamaha jimoro ina mabisha mu na bonya mu flavishani ba utsola la twese mo swazitara le ra ka papa ita bona mo se pata wa swazitara imoma no ora mo mili bonya na tawo ngale ikatele bilisanke za hamunna ga o hawo super ale atatwa hawo bona monna ya kabanya atatwa terapi imama no ntatwaga muvukwala ala kishira emu ero mushabile katipa wenu le santi pare era hasande mukatipa akaba khozofa la ala muketele da mukishira amusutuza imama no wala ntawa kapi awa mushaka kalamo litsore mo yawa gani ke uferire kabana baru bale taba mujao wala mugabu bo ule tsa khatelo a taya ho ntatwa yewe ba jile ho ile taba tsena iketele diye tsa ho ne ho na le lefutse la ntatwa go bane ba tauwe anda de porani esa kutya monna eo taba senga eo le era simuisa ikautari kamo tanpori santatwa Wahaka babaleya anda doga chawasa bothira ula baleya yaba baba kwa ula sichaba mamu elesa babu saga mehala wera munna ubale auto tutaka ito hoja wa kuchamoro kanete kiraka ukwanda doga vishiona za kuseparo ukadeleza ikutiza wachawaza munweza oya waema kibomelo kanete ula rukela ga enele polisa tse sketele tse fitla honera ra kae Ibanna batanya kuma ne mo tswiki ga ntatwa banna ba swa mogotlo a jenda twa ka banna ba swa mogotlo banna ba swa banna mogotlo go fumane ya o kae Mama ga ntatwa ka bora yitsela nne
Dale tianye. Anda temu. Ufumane ya ugai. Karuti. Hawo ripombe. Mungaje kwanza kama fura. Kama hoyaka. Kila nini. Hawo jobe. Samu. Iwan. Yifi. Amuji. Dai, pelelo sani. Ai. Bye-bye. Bye-bye. Mabele mo tama Africa FM peringwe go bontshago ba babedi ba bararo fela ba ke ba edielle ke go bona ba re mo di ditaba tsena tseo re buileng ka tsona.